in crookback by. Ciri had happened on the crones. The beastly sisters took her in, then wavered, unsure if they should eat her or surrender her to the wild hunt. Ciri escaped before they could decide. Pursued by a spectral rider, she had fled into the swamp, where Geralt lost her trail once more. He now needed a new lead. Salve ragazzi e bentornati su The Witcher 3 Wild Hunt. Come avrete potuto notare tranquillamente, non so cosa dovrebbe essere quel prompt, dicevo, come avete potuto notare dal pratico video introduttivo di quando abbiamo riavviato il gioco, abbiamo ottenuto le nostre informazioni su Ciri dalle megere effettivamente, ma alla fine non disdegniamo chi ce le ha fornite tutto sommato. Cosa abbiamo scoperto? Che praticamente Ciri, dopo aver fatto visita alle megere, come già sapevamo, è fuggita nel bosco, dove poi probabilmente il barone sanguinario l'ha trovata, eccetera eccetera. Ma abbiamo ottenuto una cosa molto importante, almeno dal mio punto di vista, poi non so se a voi sembra, ma effettivamente abbiamo trovato la moglie del duca, perché la chiamiamola badante, servitrice delle megere, effettivamente è proprio lei, la baronessa. Non so se prima ho detto duca, in realtà è barone, però vabbè. Non sarebbe la prima volta che mi confondo con i titoli nobiliari, perché è un po' strano, però vabbè. Ora, voglio togliermi dalle scatole questi goal, per poi poter usare in tutta tranquillità il praticissimo segnale per andare subito al nido del corpo. Mi pare che il barone fosse il nido del corpo, perché suppongo sia a lui che bisogna dirgli delle sorti della moglie, no? Dov'è? Sì, infatti, nido del corvo. Probabilmente finalmente otterremo quello vogliamo chiamare le informazioni che volevamo. Cosa ha fatto Ciri dopo la corsa folle in cui credo abbia vinto alla fine effettivamente il cavallo migliore del barone? Vedremo. Ho anche un'arma rotta e non me ne ero accorto. Che arma è? È quella d'argento. Non penso mi servirà a nido del corvo, però diciamo che se trovo un fabbro in grado di sistemarmela, non sono la persona più triste del mondo. Bellissima questa tempesta. L'atmosfera è fatta veramente bene. So che esiste una mod per migliorarla ulteriormente. A me non interessa nello specifico, anche perché penso che il PC non ce la farebbe, ma quello è un altro discorso. Però la trovo effettivamente ben curata come cosa. Ok, un fabbro. Se mi puoi riparare l'armatura... Sì, l'armatura. L'arma mi faresti un favore. E no, ripara, infatti. 55 incomincia a essere caro, eh. Forse dipende anche dall'equipaggiamento. Intanto io riparo anche la roba del grifone, perché una volta che mi fermo non vorrei farmi fregare dalla spavalderia mia e... Oh, guanti da cavaliere? Perché non smontarli perché posso farmi ingombrare l'inventario? Che penso pesino anche, tra l'altro. Ah, ci otteniamo un pochettino di minerali. Ok. Oh, non riesco ad andare... togliamoci anche i manganelli che non ci faccio assolutamente nulla. Notate che siamo partiti con 730 monete, eh. Oh, questa ci voleva al livello 10 per equipaggiarla. Perché non l'ho ancora equipaggiata, allora direi? Questa la potevo togliere. Questi li sfacciamo. Sfacciamo non si può fare, smantelliamo. E siamo perfetti così. Quanti siamo bellini, eh. Oh, scusi, ho creato il danno. Cioè, ho creato il caos più che altro. Allora, che facciamo? Cambiamo la balestra, guadagniamo 3 di danno. Non è un'enormità, ma... che ce ne frega, effettivamente? Qui c'era... non so se il barone poi prova a fregarmi, ma io nel dubbio metto ogni volta che trovo da potenziare le armi, da affilare le armi e quant'altro lo faccio. E andiamo. Sorry man. Cerchiamo di non fare gli troppo scortesi che arrivano correndo. Si può fare... ah no, non si può fare, non si può correre, è vero, dentro gli edifici.
Geralt sa come comportarsi, a quanto pare. Noi no. Ok. E vediamo un po' cosa cacchio succederà qui. I'm listening. What do you come to me with? Che notizie hai per me? Giochiamo a Gwen. Vamos. Got news of your wife. Plowing hell, why'd you not say so forthwith? Where is she? Why have you not returned with her? She's in Crookback Bog. Got food, a place to live, and keeps herself busy. Didn't look like she had the slightest desire to leave. You were to bring her back, not report on the conditions she lives under. I was supposed to find her, and I did. That was our deal, nothing more. You still think me rotten to the core. A base bastard, don't you? You believe I alone am at fault for what happened here? Io lo penso comunque, se ve lo state chiedendo. Tra l'altro Geralt non gli ha detto delle megere, cosa un po' dubbia. Doesn't matter what I believe. Yet, looking at you, I see contempt. Can't speak for the world you witches inhabit, but in ours, nothing is ever black and white. Francamente a me non interessa come è andata vera. Vabbè no. E la verità sia. Probably gonna say you're not the only one to blame. All right then. I'm willing to hear your side of the story. Ci mettiamo comodi. E parti, vai. Stiamo aspettando? It was love at first sight. A spear tore through my shoulder at the Battle of Anche. She tended to my wound. Once I'd recovered, I asked her to marry me. She wept with joy. Soon after, Tamara was born. And after that, they sent me to Sidaris. The warlord had risen against King Ethan, and Foltest sent help. It was one battle to the next, one conflict after another. It was a life of war. I was seldom home, and I found comfort in drink. Grew so fond of hooch, I couldn't part with it when I did get home. L'alcolismo dovuto ai rigori della battaglia, ci può stare. What then? I went from front to front, battle to battle, collecting soldiers' coin, while Anna sat alone with the babe for months. Later, I learned she'd not been so alone after all. For nearly 3 years, she'd found comfort in the arms of one Evan, a childhood friend, a dog's bunghole. Understand, damn it? One tussle in the hay I'd have waved aside, put it out of my mind. But the woman cuckolded me for years, without a whisker of concern for me, for my love. How'd you find out? Came home one day and Anna was gone. The things too. Found a letter. She wrote that she didn't love me. That she'd left me for that knob licker and taken Tamara with her. Felt like I'd been rammed in the arse by a horse. I went to find the bugger, to get the girls back, bring them home. Yet soon as I saw him, something turned inside me, something dark. I slaughtered the shit-eating twat and fed his carcass to the dogs. Poi perché, infatti, quello che stavo dicendo io. Guess they call you the Bloody Baron for a reason after all. What? Your nickname. Makes sense now. No, that's an entirely different story. Imagine Anna wasn't exactly pleased. Ha! Bloody understatement if I've ever heard one. She flew into a fit, hysteria, threw herself at me, kicking and clawing. Finally grabbed a knife. It would have been the end of me if I'd not leapt aside. It was the first time I hit her. I had to calm her. Felt I had no other means.
Things changed. They would never be the same. Anna tried to take her own life, and mine, several times. She would prod me, goad me, taunt me, in the hope I would hit her again, perhaps. She'd scream that I'd robbed her life of love, that I'd destroyed the idea for her, and so might as well kill her. How many times I apologized. How many armfuls of blooms and gifts I brought. She cared not a bit. 2 years of her anger had turned to indifference, broken at times by her bouts of hysteria and my bouts of drunkenness. Cannot fathom how we survived those years, but we did. And as you know now, not everything was as it might have seemed. In effetti è degna di Beautiful questa storia. E alla fine sì, ora. Got only yourself to blame, I think. Leaving her to fend for herself. How was I not to? I was a soldier. I had no choice. There's always a choice. Ah, sod it all. I see all my prattlings for naught. You won't bring Anna home, I know that. Will you betray to me how she landed in that bloody swamp? E qua la cosa si fa brutta, quindi diciamoglielo, vediamo come reagisce. Io ho paura che questo qua cerca di ammazzarmi, ma vabbè. She made a pact with the crones and, well, I think she might have lost her mind. A pact? What the bloody hell? She was with child, a child she didn't want to bear. Went to the crones for help. They promised to rid her of the problem in exchange for a year of her service. And they kept their word, in their own twisted way. What do you mean? Anna must have thought the child inside her would somehow disappear. Instead, the crones sapped her of strength, and ultimately forced her body to miscarry. I think that's when she started to lose her mind. Then they placed magic tethers on her, tethers that cause great pain when tested. A guarantee she'll pay off her debt. A pact with witches? Bloody nightmare, sounds like some jest. We must get her out. We can't leave her there. Quelli fanno il culo a strisce? Infatti, ecco, mettiamo le mani più fine. Venturing into the swamp, even with armed men, is just a bad idea. It's a dangerous place inherently, and I think those crones are a greater threat than anyone realizes. I'll not sit on my ass waiting for them to return her. Would you wait? Count on their mercy if they had your daughter? Probably not, but I'm a witcher. And I'm a husband and a father who's fucked up his life and the lives of his loved ones. I'll gather my men, go there and retrieve Anna. Guarda, probabilmente è uno dei più grossi stronzi sulla faccia della terra, però quantomeno adesso c'è una parvenza di ragione in tutto questo. Vabbè, io voglio la mia ricompensa però. We had a deal. I've done my part. Your turn to do yours. A word once given. Now what did I last... Basilisk. It had just attacked you. Ah, right. Gargantuan. One solid brute. E flashback. In effetti sì, eravamo rimasti in una posizione abbastanza critica con Ciri. A volte la chiamo Ciri, a volte Ciri, perché io stesso devo capire come la voglio pronunciare. Se avete suggerimenti sulla pronuncia corretta, me lo scrivete sotto. O quella che preferite. Me lo scrivete con questo. Oh. If I don't survive this, you're to take whatever you want from the fortress. You'll survive! Let's show this bastard what we're worth. Non avevo... sì, mi aveva stunnato. Proprio penso sia... Lei non ha nulla di attacchi particolari, vero? No. Non ha i segni. Quindi devo aspettare necessariamente che si abbassi, perché non posso... Non ho la balestra con lei. Oh! Possibile che non riesco a targettarla. Fai male, bestiolina. Ulteriore stun. Ah, è salita in volo.
In realtà la schivata di Ciri è potentissima, estremamente più potente di quella di Geralt, penso sia l'unica cosa che ci permetta di giocarla quasi come Geralt, perché se ci fate caso lei è estremamente più lenta. Tutto sommato è un'umana, non è un Witcher, al contrario di quanto credono molti, non ho capito il perché. Lei si è addestrata, effettivamente ha fatto l'addestramento, ma di base è rimasta umana, perché l'addestramento rischiava di ucciderla e Geralt non gli ha permesso di fare la prova effettivamente che l'avrebbe mutata. E volevo fare la schivata all'ultimo, non è riuscita proprio bene. Questo basilisco è abbastanza luminoso. Sarà che forse mi sono troppo abituato bene con Geralt, però è morto. Con tanto di avvelenamento. Non fingo neanche di essermi preoccupato per il barone, perché è lui che ci sta raccontando sta storia. È palesemente illeso. Sali in cima alla torre? Sì, ma non... Ah, ci sarà un ingresso là probabilmente nella torre stessa. Ma dove cacchio si sale? Allora. Tanto tu stai bene là sopra. Ah, da qui. Stavo dicendo perché non fa il super scatto suo? Perfetto. Questa scena è bellissima. You have everything? Yes, thank you. What you did for me, I shall never forget it. Però quando è arrivato il padre chiedendogli dove poteva rintracciarla, hai fatto tanto lo stronzo, vabbè. I certainly hope not. It's brought me no small trouble. Meaning? I must flee. Wraiths pursue me. The wild hunt. I was foolish to use the power. They're sure to have caught my scent. The wild hunt? Pursuing you? I'll endanger all of you by remaining here. You must tell the people to bar their doors and windows. And no one is to wander the night. You? Where do you think you're going? Now, I ride for Novigrad. And then, who knows where. She mounted and rode off. It grew awfully empty without her. So there's a chance Ciri's still in Novigrad. Thanks for helping her. It's nothing. Now you've learned what you wanted to know, you must be in a hurry. But
if you could. Spit it out. I want to go get Anna. Free her, bring her back. I don't believe she's there willingly. Must have not heard me. Any journey into the swamp is suicide. I heard you, which is why I could use your aid. I've no more tales of Ciri to offer you, but go with me and I'll be generous with what I do have. Very generous. No, io non voglio avere a che fare con quelle meggere. Ho il terrore di quello che possono combinare. What'll happen if I don't E poi go with you? Ciri... To you, nothing. Now I'll probably lose a few more men in the swamps. I'm determined to make this journey. I'll think about it. Fuck thinking, just help me. I'll gather my men and ride to Dan Warren. Once you've mulled it over, join us there. Dare you! Sono un po' perplesso da questa scena. Molto perplesso. What was that? You tell me. Man or monster? My men call him Uma and say he's a beast. But he seems a man to me. Just hideous as Ardle's shit. Doesn't look like a monster, but my medallion's trembling. Strange. Where'd you find him? Funny story, actually. I won him in a game of cards. No, guarda, io volevo chiudere l'episodio, ma io voglio sapere come cacchio è Funny story. successo. How so? Went to Novigrad once to rest, indulge in the city's pleasures. Stayed at a tavern and some folk there were playing, so I joined in. Cards were kind that day. Had one devilish hand after another. Robbed the whoresun's blind. One fellow, a merchant, took it especially hard. He'd gambled away everything he'd brought from Skellige. Wanted terribly to play another hand, so I agreed. Asked him what he had to wager, and he showed me that sideshow. Not much in it for me, but fuck it, I thought. I'll give the man a chance to win something back. Luck was not with him, and Uma wound up here at Crow's Perch. End of story. Proper baron now. Even got a jester. Aye, though I feel something's not right with him. How so? Well, he seems more beast than man, but there's wisdom, cunning in the bastard's eyes. Or maybe I'm imagining it. Ever run into anything like him? No, but he doesn't look dangerous. I guess that's that. Doesn't eat much, so as long as he's no trouble, the boys might as well have some diversion. Time I was on my way. So long. Farewell. I hope you find your daughter. And prove a good father to her. Io quelle frecciatine da lui non me le faccio fare, Ok, abbiamo finito, credo, affari di famiglia. E non ho devo essere sincero, sono molto combattuto se andare o meno alla palude del gobbo nel prossimo episodio, a finire effettivamente, vedere come andrà a finire tutto questo. Beh, comunque per questo episodio è tutto, e nel prossimo decisamente saprete qual è stata la mia scelta. Ciao ragazzi, alla prossima, bye bye.